xe na roba grava. No te fasi pagare. Sito pronti? Sì, pronti? Semo pronti. Vai, via. No inporta, no, che vede. E ora xe suceso, no, che sta fameja, famejeta normale, tuti i giorni, mio mojere, che xe stà tosata a 20 ani, che ga sta vacheta in stala, capìo? E che ormai mosere no a mose pì nesuno, late no beve parché una xe diabetica, che altro la ga latosio e porco de tipo, ti te vendemo a vaca, boh. E ora sucede che xe na fiereta sul paese vicin, e porta sta vacheta, capìo, in fiera, e parte sto so pà co sta tosata, e riva e la trova subito da vendare, la ga ciapà anca i bei schei, capìo? Iera contento co sto vecio co sti schei in man. "Cosa che portemo in casa a to mama?" E ga dito che portemo casa na sorpresa, che iera al bancheto quel che vende robe de cinghiai, che sei, e ga comprà, boh, e dixe, e dopo che fa, "Tosa, ciapa", che tu ti, che te si pì zovane, che te meti via i schei, parché mi, che tu, mi me dà na imbarasada, mi ciapa i schei. Fa, tai, tai, anca far la posta, che iera un grupeto de tosati che iera a Uciano, e i va là a tira. Come che i speta che se alontana un poco fora dal centro, porco Dio, i salta doso. "E i schei, i schei, i schei." "Ma mi no go schei, no go schei", dixe sto vecio. "Ma come no? Te ghe vendù a vaca?" "Sì, ma go vendù a vaca", che ga dito, "go comprà a sopresa", che ga dito, "mi no." Cusì, che ga dito, "A te ciavemo a sopresa." E lei che ga ciavà a sopresa e i xe scanpai. Porco Dio, pasava paura, e che dixe: "Madona, varda che afare", che ga dito, "varda che afare." E che ga dito: "Ma, tosa", che ga dito, "ma no gheto sconto i schei ti?" "Ah no, mi pare", che ga dito, "ma go fato un rotoleto, mi go inpirà su co a mona." "Ah sì?" Che ga dito, "Varda", che ga dito, "mai finìo in panara su a vita", che ga dito, "se portami via co to mama, portami casa co a sopresa!"